Фӏэхъус апщий, псоми сэлам гуапэ фызохыр, ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъуу щытынур Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэ политикэм дытепсэлъыхьынущ. Тыркум деж накъыгъэм и пщыкӏухым, пщыкӏуплӏым, 14 Mayıs, екӏуэкӏыну парламенто хэхыныгъэхэм хэтыну икӏи щхьэхуит кандидату, bağımsız aday жыхуэтӏэм хуэдэу, Кайсери вилайетым и цӏэкӏэ хэтыну икӏи текӏуэныгъэ къихьу депутат, milletvekili хъууэ Анкара тырку парламентым дгъэкӏуэну дызыщыгугъ Мамхэгъ Мутлу Аккая ди хьэщӏэщым къыдогъэблагъэ къытхэтыну. Къихьэфыну пӏэрэ Мутлу дыпоплъэри? Мутлу къеблагъэ, фӏэхъус апщий, си къуэш. Аха, пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Баязыт. Мутлу мыбдеж ди телевизион еплъхэм уэ укъэзмыцӏыху къытхэту си фӏэщ хъуркъым, ауэ хабзэ зэрытхуэхъуащи, зыкъэдыбгъэцӏыхуам арат. Уэ ухэт, дэнэ укъыщалъхуа, сыт хуэдэ адыгэ къуажэ укъызыщыхъуар, уи лэжьыгъэ, уи ӏэщӏагъэ, ахэм и гугъу къытхуэщӏ кхъыӏэ хъуну щыту. Тхьэразэ къыпхухъу, Баязыт, сыкъызэревгъэблэгъам щхьэкӏэ ныщхьэбэ. Сэ Мутлу си цӏэр Мамхэгъ, Мамхэгъхэ сащыщщ. Къайсэр къалэм епха Гьэзеш хуэдэ Пынарбашы районым Узун-Яйла Анзорей къуажэм сыкъыщыхъуа. Иджысту нобэ Къайсэр, Къайсэр къалэ сыдэс, Къайсэр къалэ бизнес ӏуэху сиӏэуэ сэ абы яужь дитс. Къуажэмкӏэ си унагъуэм си гъусэу хэдэ хэлъхьэн хэкӏын ӏуэхухэри зымкӏэ ахэр зыдогъакӏуэ. Мыткӏэ мыстым теухуауи, лэжьыгъэхэм теухуауи сэ си щӏалэгъуэ лъандэрэ мо си бжьы, си ныбжьыр илъэс пщыкӏущым деж щыщӏэдзауэ Адыгэ Хасэхэм сыщылажьэурэ, Адыгэ Хасэм и щӏалэгъуалэ къудамэхэм сыщылажьэурэ щӏэздза. Иужьрейм Къайсэр Хасэм илъэсиплӏкӏэ унафэщӏ гупым сритхьэмадэу сылэжьа. Иужьрейм КАФФЕД-м, Кавказ Dernekleri Федерацэм и тхьэмадэ къуэдзэу сылажьэу, мис иджысту депутату, щхьэхуит депутату зыкъэдгъэлъэгъуауэ аращ, Баязыт. Упсэу, упсэу. Си щӏалэгъуэм жыбоӏэ, уэ иджы сущӏалэу дэ къыщытщыхъур, ауэ жыхуэпӏэр си цӏыкӏугъуэм жыӏуэ, апхуэдэу нэхъыфӏу къыщӏэкӏынущ. Тхьэразэ, тхьэразэ, тхьэразэ къыпхухъу. Мыбдеж жыӏэпхъэщ, адыгэр, пщӏэрэ, илъэс щитӏым нэблэгъауэ, 200 yıla yakın neredeyse, мы къэралыжьым, Осман пащтыхьыгъуэ лъандэрэ дыщопсэури, адыгэ цӏыхур дызыхэс къэралым дыхуэлажьэу, Абы и щхьэхуитыныгъэм дрителъхьэу ди гъащӏэр дохьыр. Адыгэ псор апхуэдэу Тыркум исращ нэхъыбэу дызытепсэлъыхьри. Пэжщ, апхуэдэу дызэрыщытым дэ фӏыщӏэ къытхуехь икӏи ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжу, дызыхэс лъэпкъми пщӏэ къытхуащӏу апхуэдэу допсэур. Ауэ дэ езым ди щхьэ щхьэкӏэ фӏыуэ нэсу, тэмэму дылэжьэфкъым, сэ апхуэдэу къысщохъу. Адыгэу дыкъэнэжын щхьа ди бзэр, ди хабзэр зэрытхъумэжын псом хуэмыдэу ди хэкужьым пыщӏауэ, дызэдэлажьэу дыщытын зэрыхуейр ӏэпэдэгъэлэл дощӏ сэ си гугъэмкӏэ. А псор зэрытщӏэщи, ахэм и ӏэмалхэм ящыщщ зыри политикэм ухетынращ. Къэрал унафэхэм уэри уи гуащӏэ хелъхьэн хуейуэ аращи, мис, нобэ апхуэдэ зы къалэн игъэзэщӏэну Мамхэгъ Мутлу ди къуэшыр утыку къихьащ. Мутлу Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, ехъулӏэныгъэ уиӏэну сынохъуэхъу, си къуэш. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт, зиусхьэн Мамхэгъ Мутлу, япэрауэ, адыгэхэм я цӏэкӏэ я культурэм, щэнхабзэм, жысӏэнщи, укъыщхьэщыжыну, абы я лӏыкӏуэу, щхьэхуит депутат кандидату адайу ууващ. Ди адыгэ цӏыхухэм, цӏыхубэм я гум сыкъипсэлъыкӏыу къысфӏэщӏу жыпӏэнущ, мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейщ сэ. Кандидату уувынымкӏэ сыт щхьэусыгъуэ хуэхъуар? Кӏэщӏу и гугъу тхуэпщӏам арат. Къызгурыӏуа упсэу, Баязыт. Иджы абы и щхьэусыгъуэр сэ нетӏэ зыкъыщезгъэцӏыхум зэрыжысӏаси. Куэд лъандэрэ мы СТК хуэдэхэм, цивил организацэхэм, хасэхэм, федерацэм куэд лъандэрэ сыщылажьэурэ сыкъэкӏуа сэ. Араси, мыбы дыщыхэт лъандэрэ дэ адыгэм и культурэм, бзэм, кимликым жытӏэнси, мы ар хъумэным, мыр ди къэкӏуэныгъэм, ди щӏэблэм едгъэщӏэным теухуауэ лэжьыгъэ куэд едгъэкӏуэкӏыну яужь дита. Мыр нетӏэ уэ зэрыжыпӏаси, мыбы и ӏэмалхэм зыр политик ӏуэхуращ, политик ӏуэхум узэрыхетынра. ӏэмал имыӏэу политик ӏуэхум дыхетын хуейщ дэ. Дэ иджыри къэсхункӏэ, иджыри къэсхункӏэ щыжызэкӏэ мо илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ е илъэс ара илъэс щэщӏ ипэ уеӏэбэкӏыу щытмэ, адыгэм нэхъыбэу къуажэдэст Бэязыт, уэри зэрыпщӏэси. Къуажэм дэсау, я бынхэр ирагъаджэрэ, я бынхэр сэ сщӏэрэ лӏыкӏуэ хъуу, мыстым къэралым и лэжьыгъэхэм, мыстхэм, сэ сщӏэрэ, мис абдехэм щылажьэхэу ари фӏы дыдэу къалъагъуу щыту апхуэдэу екӏуэкӏа, ауэ адыгэм и проблемыр, адыгэ лъэпкъым и проблемыр иджыри къэсхункӏэ зэи парламентом езым и кимликымкӏэ хыхьэу зыми жиӏакъым. Иджы сэ мыбы и щхьэусыгъуэр дэ политик партхэм депсалъэурэ адыгэхэм я проблемыр куэдрэ ягурыдгъэӏуэну яужь дита. Зыгуэрхэр щыхъуа зэмани къэхъуащ, ауэ узэплъэкӏрэ уеплъыжмэ, илъэс щэрэ щэныкъуэрэ Ауэ дызэрыкӏуэдыжыр, дызэрыкӏуэдыжыр псоми дощӏэ. Ди бзэр тӏэщӏокӏ, мес ЮНЕСКО-м хилъхьащ абдей дызэрыкӏуэдыжым теухуауэ Тыркум ис адыгэм и бзэр. Ди культурэр ара, ди кимликыр тхъумэжыфӏым, ди быным, ди щӏэблэм тхуегъащӏэ. Мыбы щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу дэ къэралыр къыддэӏэпыкъун хуейуэ къыдолъытэ. Къэралыр къыддэӏэпыкъун щхьэкӏи политикэм дыхэмытыну ӏэмал иӏэкъым. Мы политикэми дэ ди кимликымкӏэ, дызэрадыгэмкӏэ зы партим дыхэту щытми, мес псалъэм щхьэкӏэ ермэлыхэр къапщтэ хъунущ Тыркум лъэщу ирагъэкӏуэкӏ. Истамбул езым и кимликымкӏэ зыхуей партим хохьэри, езым и кимликымкӏэ политикэ щещӏэф абы. Дэ иджыри къэсхункӏэ депутат адыгэ димыӏауэ араӏым, диӏащ, ауэ езым и адыгэ кимликымкӏэ а партим хэту диӏакъым Бэязыт. Дэ иджы утыку дыкъыщӏихьар, мы ӏуэхум теухуауэ нэхъыбэ утыку дыкъыщӏихьар ара? Дэ ди кимликымкӏэ, ди адыгэ лъэпкъым и цӏэкӏэ ди проблемхэр абы Türkiye Büyük Millet Meclisi жыхуаӏэм, парламентом мис ахэр къыщытпсэлъыну, ину ахэр жытӏэфын, жытӏэн дыхуейуэ ара? Мыр дэ ди кимлик къудейм, дызэрыс къэралым и проблемхэри, дыздэс къалэм и проблемхэри, мыхэри, мыхэри къыздеубыд. Ахэм теухуауи жытӏэну псалъэ диӏэс, ауэ ипэ щӏыкӏэ ӏуэхум щӏежьар укъызэупщӏаси, ара мы ӏуэхум дыщӏыхуежьар. Къызгурыӏуащ, упсэу. Мутлу адыгэ лъэпкъыр политикэм дихьэхкъым, тӏэкӏу пэӏэщӏэу зэрыщытыр дощӏэ. Уэ езым мы ӏуэхугъэм къыдэшэхакӏуэ, пропагандэ. Абы щхьэкӏэ уздэкӏуэ, узыхуэзэ Къайсэри адыгэ жылагъуэхэм, цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэм дауэ уакъыщыхъурэ, ди цӏыхухэр къыдэпхьэхыфыну? Уэлей цӏыхухэр сэ къыдэсхьэхыфу ар сымыщӏэ, ауэ сэ цӏыхухэм садихьэха пэжым ухуеймэ, Бэязыт. Зи мыхуэдиз дыдэ, мыхуэдиз мыхуэдизу хъуну сэ зэи зэи си гугъакъым. Дэнэ дыкӏуами, дэнэ дахуэзами, мес мыстхэм хьэблэхэм зэхуэс щыдощӏ, Цӏыхухэр абы къыдогъэблагъэ, къуажэхэм дыкӏуа, къуажэхэр къэткӏухьащ, нэхъыжьхэр, тхьэмадэхэр, ди цӏыхубзхэр, бзылъхугъэхэр, ди щӏалэхэр, щӏалэгъуалэр, псори зи шэч хэмылъу сэр нэхърэ, дэр нэхърэ жысӏэмэ нэхъ игъуэщ, дэ щӏыжысӏэр мис мыра си щхьэусыгъуэр. Сэ си закъуэу Мамхэгъ Мутлу утыку сыкъихьауэ араӏым, Бэязыт. Дэ Къайсэр дэс хасэхэм псоми я зэгухьэныгъэм унафэ къащтэри, зэгъусэу зы унафэ къыздэсщтэри, мис мы ӏуэхум теухуауэ мы зэм мыр тщӏэн хуейщ жытӏэри унафэ къатщтэри, апхуэдэу утыку сихьауэ араси, дыздэкӏуа дэнэ дыкӏуэу щытми, куэду мо я нэгур зэӏухау, гуфӏэхэу, гушхуахэу, Дэри абы адэкӏэ мыхуэдэ зыгуэрэ тщӏын хуеяц, дыгувас, ауэ иджы нэужь Тхьэм жиӏэм мыбы иджы нэужь мыр тхузэфӏэкӏынущ жари, псоми я фӏэщ хъуауэ апхуэдэу лъэщу къыддэӏэпыкъуауэ апхуэдэщ нэжэгужэу. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, ар хъыбарыфӏщ, упсэу. Мутлу депутат миллетвекили ухъуфын щхьэкӏэ. узыхуэныкъуэ ӏэӏэт тхылъ, milletvekili olabilmek için yeterli oy жыхуэтӏэр. А бжыгъэм хуэдиз Къайсери къалэми, абы къедза жылагъуэхэми ирикъун хуэдиз адыгэ дэскъым. Абы уигъэшынэкъэ? Иджы абы теухуауэ пэжым ухуейм адыгэм мыстыр ӏэ зыӏэтыным и бжыгъэр зыми ищӏэкъым, Баязыт. Дэри тщӏэкъым, партиями, политикэ партиями ящӏэу зыгуэр иджыри къэсхункӏэ апхуэдэ зы бжыгъэ диӏакъым. Мо мыстуэ гупсысэкӏэ мыхуэдиз диӏэну пӏэрэ жыдоӏэ, дрейхэми ара, ауэ дэ ди еплъыкӏэр а къэӏэтыр, адыгэм я къэӏэтыр хурикъунри хэлъщ, ауэ хуримыкъуу щытми, а бжыгъэр хуримыкъуу щытми, дэ адыгэ лъэпкъ къудейраӏым иджысту ӏэӏэтыр дызыхуейр, сэ си цӏэкӏэ. Нетӏэ зэрыжысӏаси, Къайсэр къалэм и проблемхэми дытелэжьыхьыну ди мурадщ дэ, Баязыт. Къайсэр къалэм псалъэм щхьэкӏэ сэ Organize Sanayi Bölgesi жыхуаӏэ мис а фабрикэр здыдэтым, абы сыщолажьэ, абы си ӏуэхур абы щыӏэс. Араси илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ лъандэрэ абы сыдэс, мы санаим и проблемхэр фӏы дыдэу сощӏэ, дощӏэ псоми, сэри хызощӏыкӏ си гъусэхэми. Абы и дытелэжьыхьа а проблемхэм теухуауи утыку къитлъхьащ иджы. Ахэр щыжытӏэм щыгъуэ, псалъэм щхьэкӏэ адыгэ лъэпкъым и закъуэ, мис, мис мы проблемхэр диӏэс, фэри мис мы проблемхэр фиӏэс, санаиджым, сэ сщӏэрэ, хэлъхьэ-хэхын ӏуэхум теухуауэ, ахэм псоми проблем ӏэджэ яӏэ. Мыхэм теухуауи meclisым дыкӏуэмэ, парламентом дыкӏуэмэ, мыхэр дэ ину жытӏэнущ. Иджыри къэсхункӏэ Къайсэр къалэм дэкӏа депутатхэм дэтхэнэм фепсэлъэфа мыхуэдэу, мы проблемхэр дэтхэнэм жиӏэфа, дэтхэнэм мы проблемхэр зэфӏигъэкӏыну яужь ита. Ауэ дэ мыбы щхьэкӏэ псалъэ фыдот, мыхэр ди закъуэм хуэдизыр зы къэмынэ зэблэтхынущ жытӏэуи жытӏэкъым, ауэ Мы проблемхэм ину и гугъу тщӏын псалъэ фыдот щыжытӏэм де адыгэ жылэм нэмыщӏ мыдрейхэри, Къайсэр, Къайсэр, езы Къайсэр дэс тыркухэр, сэ сщӏэрэ, куртхэр, псори, псори щыжысӏэкӏэ куэдыр дызылъэӏэсыфхэр, мыхэр зыжытӏэфхэм быдэу лъэщу псалъэ къыдат фэттынущ, уэр щхьэкӏэ, фэр щхьэкӏэ ӏэ къэтӏэтынущ жари араси, Дэ ди жылэм и гъусэу мыдрейхэри, мыдрейхэми дытолэжьыхь, псори зыхэтлъхьэмэ, тыншу парламентом дыкӏуэну дыкъегъэгугъэ Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Пэж жыпӏэр итӏанэ уэ, уэр сыт дэтхэнэ зы milletvekili депутатри парламентом кӏуа нэужьынкӏэнэ абдежым къэрал псом фыхуэлэжьэну, къэралым и мамырыгъэм щхьэкӏэ, абы къыпэщыт ӏуэхухэм щхьэкӏэ закон къыдэвгъэкӏыу, сэ сщӏэрэ kanun жыхуэтӏэм хуэдэ, Дэтхэнэ зыми фыхуэлэжьэну фи къалэн нэхъыщхьэр аращ. Ауэ Кайсери къалэм и депутату абы и цӏэкӏэ ущыкӏуэкӏэ, Кайсерыр тӏэкӏу нэхъапэ ибгъэщынущ. Мыдкӏэ къэбгъэзэжым адыгэу ущыщыткӏэ адыгэм и проблемхэмикӏ, дэтхэнэ зы лъэпкъым и проблеми псоми дахэ цӏыкӏуу ӏэмал имыӏэу къызэфӏэтын хуейуэ зэрыщытыр ар гурыӏуэгъуэщ. Мыдрейуэ мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Адыгэ цӏыхубэм кандидат хъуахэр, aday хъуахэр Иджы иджы хуэдизу зэи къаупсэлъу щытакъым. Уи ӏуэхумкӏэ арэзыхэщ. Ар апхуэдэу зэрыщытым адрей партхэм, адрей партхэм хэт уи хьэрхуэрэгъухэр игъэпӏейтейрэ, игъэгузавэрэ? Уэлей ар пэжым ухуеймэ, езыхэм езыхэм еупщӏын хуейм. Сэ мы ӏуэхум зэрыщӏэддзэрэ куэд хъуакъым, тхьэмахуитӏ хъуауэ араси. Дэ иджысту ди ӏуэху деплъыжу аращ, Баязыт. Иджы ахэм сыт жаӏэрэ, ягъэпӏейтейрэ. Икӏи мысту демыдаӏуэ, дэ мы кампанием щӏэддзауэ, лъэщу кампанием дытолэжьыхь. Щӏалэгъуалэр, сэ сщӏэрэ, фӏыуэ лъэщу зы мысти зы гуп зыхуэтшэсауэ, цӏыхухэр езыхэр къекӏуэлӏауэ, лъэщу дытолэжьыхь къуажэхэр, аткӏэ-мыткӏэ цивил, мис мы цивил организацэ жыхуаӏэхэр. Лэжьыгъэ фӏэкӏакӏэ зыми иджысту яужь диткъым кампание. Ахэм жаӏэри пэжым ухуеймэ, сэ зыгуэрэ зыми зыри къызжиӏакъым. Ауэ Уеплъу щытмэ, адыгэ лъэпкъым иджыри къэсхункӏэ адыгэ жылэм мыхуэдэ зыгуэрэ ищӏакъым, мыхуэдэ зыгуэрэ ищӏэнуи щыгугъухэтэкъым. Мыхуэдэу дыкъыщыдэкӏыр, дыкъызэрыдэкӏымкӏэ, дауэ жысӏэн, я гуапэ хъуауэ си фӏэщ хъуӏым жысӏэнщ. Аращ, ар уэ течауэ жыпӏэну ухуейкъым, ауэ дауэ егъэпӏейтей мыхуэдэу зэуэ къаӏэта цӏыхур мохэм щалъагъум, Тхьэм жиӏэм ахуэдэу Ахэри тӏэкӏу дгъэгузэвэнщ икӏи икӏи датекӏуэнщи, Тхьэм жиӏэм meclisым. парламентом укӏуэнщ, Алыхьым жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, аращ ди мурадыр. Соплъри, ди адыгэ цӏыхубэр хуабжьу къыпкӏэлъоплъ. Узыхыхьа политикэр къафӏэӏуэхущ. Политикэм, политикэм жыджэрагъ къыхэплъхьащ уэ. Нэхъ къызэщӏэбгъэплъащ, нэхъ цӏыхухэр къызэщӏэпӏэтащ. Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Нетӏэ зэрыжысӏащи, Баязыт, мы политикэ ӏуэхур дэ иджыщ щызэдгъащӏэр, жылэкӏэ иджыщ щызэдгъащӏэр. Сэ мыхуэдэ зыгуэрэ куэд ипэ программ е план зыгуэрэ сиӏэу аратэкъым, зэи сегупсысакъым сэ. Ауэ мыр ӏуэхур мыхуэдэу щыхъум щыгъуэ дэри доплъри, лъэпкъым лъэщу къыддащтащ мы ӏуэхур. ӏэмал имыӏэу Къайсэр дэс къудейракъым, Тыркум дэнкӏэ щыӏэ, дэнэ къэрал щыпсэури къыткӏэлъоплъ, лъэщу къыткӏэлъоплъ Баязыт. Телефон къащӏ, мессажхэр къагъэхь, тхуэщӏэнӏамэ жари къопсалъэхэ, организацэхэм, сытхэм, зэхуэсхэм, ахэм дэ сыт хуэдэкӏэ дынывдэӏэпыкъун жари, Тыркум дэнэ щыӏэ адыгэри. Мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зыгуэрэ хъуау солъытэ. Мыри жызори Къайсэр дэс адыгэмкӏэ щӏидзэу тырку псом диаспорэм, Тыркум ис, тырку диаспорэм ис адыгэмкӏэ зы щапхъэ тщӏэфыну пӏэрэ, зы щапхъэ хъуну пӏэрэ жыдори, Тхьэм жиӏэм дызыхуейр тщӏэфу щытымэ, ди мурадыр къыдэхъулӏэу щытымэ, мыбы мыр зы щӏэдзапӏэуэ, зы щапхъэ щӏэдзапӏэуэ долъагъури, Тхьэм жиӏэм къыдэхъулӏэнщ, Баязыт. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, ди лъэӏур абы теухуауэ щытщ. Хэхауэ зы упщӏэ узот мыпхуэдэу. Мутлу адыгэхэм дэ хэхауэ парт диӏэн хуей. Дауэ уеплърэ? Уи абы пэжым ухуеймэ, семыгупсыса, абы тегупсысыхьын хуейщ. Сэ сызэреплъымкӏэ иджыри къэс нетӏэ жысӏаси, мы политик ӏуэхур зи сигу зэримылъам щхьэкӏэ, сэ цивил организацэхэм щылажьэурэ сыкъэкӏуащ иджыри къэсхункӏэ. Цивил организацэкӏэ ди проблемхэр ялъыдгъэӏэсу, мыри зы политик ӏуэхущ уеплъу щытмэ, ауэ занщӏэу зы партием ухэту е партием и унафэм ущӏэту сщӏэрэ. Апхуэдэу зымысэ зи сегупсысаӏым икӏи си мурадаӏым. Ауэ нобэ дыкъыздынэсам зы парт дыухуэу дыухуэн хуей, мыбы еплъын хуей, сегупсысын хуей, занщӏэу мыр фӏыс е ӏейс схужыӏэнукъым, Баязыт. Ауэ зы щӏыпӏэ дей зэ щыщӏэддзаси, Тхьэм жиӏэм мыбы хъунум зэ деплъу, диаспорэм, Тыркум, моткӏэ ис, модрей адрей къалэхэм дэсхэми ди лъэпкъэгъухэм, сэ сщӏэрэ, ахэми ящӏэнум зэ деплъу, зэ тегупсысыхьын хуей, занщӏэу мыбы теухуауэ зы жэуап уэстыфынукъым иджыпсту. Къызгурыӏуащ, упсэу. Сэ ди нэтыным еплъхэм, ныщхьэбэ ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм, дяпэкӏэ мы нэтыным къеплъынухэмикӏ захуэзгъэзэну сыхуейщ псом нэхъэ нэхъапэу. Нобэ Мамхэгъ Мутлу кандидату адыгэ псомикӏ, адрей лъэпкъ дызыхэсхэм ящыщ куэдмикӏ къыддаӏыгъыу, адаю, кандидату къыдогъэлъагъуэр. Мы ӏуэху дахэр дыдоӏыгъ, ауэ Мамхэгъ Мутлу тырку парламентым зыгъэкӏуэфынур Къайсэри вилайетым хиубыдэ абы щыпсэу ди цӏыхухэращ. Ахэр ахэм яӏэтыну ӏэӏэт тхылъымкӏэщ Kayseri bölgesinde yaşayan oyları ile ancak seçilebilecektir Мамхэгъ Мутлу. Ар псоми дощӏэр. Аращи, Мутлу депутат зыщӏыфынухэри маржэ хъужын жыдоӏэ. Фызыхэт партхэми фемыплъу Мамхэгъ Мутлу ӏэ хуэфӏэтыну догугъэ, дыныфщогугъ, Тхьэм жиӏэм апхуэдэуи къыдэхъулӏэнущ. Мутлу, си къуэш, фӏыщӏэ пхузощӏ, жэуап тэмэм къыдэптащ икӏи щыгъуазэ дыпщӏащ. Ауэ мыбдежым нэтын къеплъам, дэ къыдэплъам, адыгэ гупым, сэ сщӏэрэ модрей гупхэмикӏ яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр жыпӏэну ухуейуэ щытым, микрофоныр ууейщ, дынодаӏуэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Жысӏэнур араси, япэ щӏыкӏэ Къайсэр дэс адыгэ лъэпкъым мис нэтыным къеплъам, иужькӏэ къеплъынухэм захузогъазэ, гъуэгу дыщӏытехьар псоми фощӏэ. Мес ди интернетым, сайтым, социал медиам псоми щыфлъагъуну. Ди ӏэ къызэрыкӏуэкӏэ ди мурадыр. цӏыхухэм ягурыдгъэӏуэну яужь дитси, мы гъуэгум дыщӏытехьар адыгэ жылэм, япэ дыдэ адыгэ жылэм парламентом зы лӏыкӏуэ щиӏэуэ и проблемхэр утыку къитлъхьэну ди мураду араси, кхъыӏэ фыкъыддэӏэпыкъу, фыкъыддэлажьэ, ӏэӏэтын махуэр къыщысам дей фи закъуэ мыхъуу, фи гъунэгъухэм, фи ӏыхьлыхэм, фи благъэхэм, фыздэлажьэхэм, псоми яжефӏэурэ мис мы зэм мис мыпхуэдэуэ дэ къытщыщу зыгуэрэ щхьэхуиту утыку къихьаси, мыр парламентом дгъэкӏуэну дыхуей, мы зэми фэ дэ фыкъыддэӏэпыкъу, фи ӏэ къэӏэтыр мы зэм дэ къыдэфт жытӏэу яжетӏэу щытмэ, зыми хьэуэ къывжиӏэну си гугъэкъым. Араси, кхъыӏэ фыкъыддэӏэпыкъу, зэгъусэу, зэгъусэу мы парламентом дывгъакӏуэ, лъэпкъым мыр иджыри къэсхункӏэ къэхъуауэ зыгуэрэкъым, сэ сщӏэжкъым апхуэдэ зыгуэрэ къэхъуауэ. Мыр зы щӏэдзапӏэу долъагъу, диаспорэм теухуауи зы щапхъэ хъуну, зы щӏэдзапӏэ хъунуэ долъытэри, фыкъыддэӏэпыкъу, маржэ хъужын, зэгъусэу Тхьэм жиӏэм дывгъакӏуэ, мы ӏуэхур зэфӏэдывгъэкӏ. Тхьэразэ къыфхухъу, Бэязыт. Упсэу, упсэу, си къуэш, бдыдоӏыгъ жыпӏа псорикӏ. Аращи, ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм иджыри фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ, ныщхьэбэ ди хьэщӏар Кайсери вилайетым и милетвекили адай, депутат адайу, кандидату зыкъэзыгъэлъэгъуа Мамхэгъ Мутлущ. Мутлу, зэман хэпхыу ди зэхуэсым укъызэрихьэлӏамкӏэ иджыри зэ фӏыщӏэ пхузощӏ. Нэтыным кърихьэлӏахэм фӏыщӏэ яхудощӏ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ, ди нэтыныр абдеж.